أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jamiyatul Madar Hazratul Maikram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénda cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar muúntu kessú dorhari hóbor loire cumar óilam, kessú decor, baáror decor. Toi foila cúrur mazé añí onorare decor bútoror kessú hóbor hoói, Mog ókkolor zulum Rohingya ókkolor uore. Rohingya ókkolore din bodin ferecani ókkol gorer, beci zulum ókkol gorer, bibinno rohomor zulum ókkol gorer. Toi ehón Mog ókkole dhorar beci ciya Arkan Rohingya Salvation Army re, yíanolla bóliyere Mog ókkole Rohingya ókkolor himmot ziyán asé, ziyán ummid asé, hope asé, yíanore hótom gorí dibálla fura kucíc gorer, takot loiyóre, bol loiyóre. Toi gór ókkolor mazé aiyóre domki yó dedde híndilla fúna zar. Tuáñra zodi agar átiyaror party zibá óibo ók, ibá loi zodi tuáñra loi link táke de óile tuáñrare añára zane fura felaiyum. Toi yíañtte añára mane ki, yíanor mazé boro action loiyum hoiyóre domki ókkol der. Toi iín hodún bahana mor bainol Mog ókkole Rohingya ókkolor uore zulum goríbar hodún rasta. Kiyólla almost tarar andar mazé, tarar control mazé Rohingya ígin asé de ígin. Bangladecót asé de ín mozlum ókkol, ín óilde héçiyar zin santarasi asé, APBn or fulic óilde, zin niki zulum gorer ítarar andarot mazé, control, ítarar controlor bútore. Bormat asé de, Arkanot asé de ín Mogor controlot. Toi Rohingya ígine keéngorí átiyaror party ókkolore modot goríbo, átiyaror party ókkolor babote keéngorí zanibo? Na ítarattú mobile asé, na ítara hono face to face zaiyóre dola ói farer, hono ekkán rasta nai ítarattú. Toi iín hodún bahana Moge zulum goríbar Rohingya ókkolore. Toi basi fare fán hodún rasta ektiyar goredde. Toi fucá loiyóre yó, fucá mager Rohingya ókkolottú, híndilla Rohingya ókkolor mane ki fuain ókkol mager. Toi list ókkol diyé de héçe bútore kucú kucú listor mazé fuain dahá no zar. Ítarare fusár gorer, ítara hoçé. Toi ere sirif Maungdaw, Butidong zaga inor mazé Rohingyar nojuwan ókkolore tara beci use goijjé, beci zagar mazé almost asé yó kucú Rohingyar fuain. Héçe bútore kucú fuain kucir sáte toiyar óiye ar kucú fuain ferecanir halotot, mojburor halotot mazé toiyar óiye de. Toi zin niki Mogor dalali gorer, ín to kuci kucir sáte asé de Mogor sáte. Toi híndilla ere Moge system íba use gorer, ekká fon mazé híndilla Rohingyar fuain ókkolore military same to same híndilla gorí use gorer. Ar am Mog civilians ókkolore yó dóri bade tarare, tura Mog bagi loiyóre, ki asot, hát asot hoiyóre, Moge yó dode, military yó dode same, Moge gore de híndilla system, ekká fon mazé gore de yían zana za. Toi mor hozorot ól, yían mazé onora hoi faro, dui ek dinor bútore military ye hoban zagar mazé maijjé Mog ókkolor. Ze zaga ókkol almost kobza goijjé hoiyóre elan gorí diyé. Toi buza za de military yíanor mazé fissá zo, yíanor military marer, military har kuwotore joma raikké Mog inore dafaibo de yían military fura kucicot mazé asé. Ar military re mane ki hátiyar ókkol diyé Russia óite, India óite, China óite. Toi ín ehón estemal gorer. Toi military ehón sarimikká tenatot mazé asé. Toi Mog ehón yíanolla buli Moge kucíc gorer, Mogor zin baáror decot mazé asé, ítara tebelor mazé boi hotá hoibálla, mosola inore hol goríbálla beci kucíc gorer, lekin yían Bormaye manoiya no. Borma manoiya no. Buri ruddo ítara ute mane ki gola di félaiye no ni. Ítarare kintu manibo. Ín hodún santarasi ítarar nozorot mazé. Toi yar agottú Bormar koum ókkole yó Mog ókkolore thok me goittó, ítarare ape goittó, dala modot goittó, zuban loi, fucá loi. Ehón Bormar koum ókkolottú yó signa ói giyé de kiyólla Bormar koum ókkolore doromoro maijjé, ettí. Yíanolla buli Borma koum to, añára Rohingya uggúa ye zodi areggúa Rohingya uggúare zodi areggúa zate mare dóile Rohingya te toklif no lage né endilla. Moge zehón Bormar koumore maijjé, Bormatte toklif lage, tara cin cin de yíanolla buli. Toi ehón filhal halot eddur foijjonto soler Arkanor mazé military loiyóre Mog loiyóre, bicéc mane ki fight ókkol óibo de yían zana zar. Military marer yó zaga zagar mazé, Chowton mazé marer, Paukton mazé marer, Saiton mazé marer. Héndilla mane ki Thaidon mazé marer. Zin kobza goijjé de zaga ókkolot mare de. Zin mazé civilians ókkol beci beci moijjé. Héçe bútore kucú Rohingya ókkol accíl, kucú Kemma ókkol accíl. Toi iín óilde mor bainol Arkanor hóbor. Arkanor mazé ehón filhal Mog sintat fori giyé goi. Zaga ókkol kobza gorí wapes zehón mari bisá di félar military, tara ehón hone dhila goríyore mosola hol gorí no fare. Kiyólla ítara to santarasi dahait ókkol. Ítara ói din Rohingyar zobin, tara zobin to no. Tara na hotá hoiyé de Borma loiyóre, tara loiyóre, Mog loiyóre. Rohingyar loi to hotá no hoó, hotá loi de Medi Pangchong de Rohingya, Rohingyar loi hotá hom foitto. Toi ar Rohingya te zin niki differ party ókkol uthi, ehón Mogor bútore ekkán endilla hotá soler de ki, Rohingyar bútore ziín niki hátiyaror party uiththé, igín ehón Mog bagire marer hoiyóre Moge Moge hoódde. Toi ite to almost uggwá group ARSA loiyóre no fare dóile, uitará do mile dóile faribo né. Toi uitará zodi mile dóile yián Rohingyar lai doc kual. Ítara no mile dóile yián tarar nosib, tarar fara kual, Rohingyar fara kual no. Te Allah taala hono fura hátiyaror group beggún loiyóre hono has loibo de hén no. Allah taala uggwá group loiyóre eto bosór foijjonto kaim no rake ni Arkanor zobinor mazé. Toi ehón Moge ehón sarimikká ehón mane ki perecanit fori giyói. Zine thau peñ gorer tara, tarar komore tara sobal gorer. Toi tara ehón mane online or mazé híndilla mane ki discussion gorer de héçe bútore yó tarar bútore behes ókkol ódde zana za. Toi mor bái ókkol, ehón filhal Arkanor mazé Mog ocántit fori giyói. Toi Moge ehón sirif zulum gorer de hare? Rohingyare. Ar Bangladecor mazé yó kessú Rohingya ókkolor uore zulum ókkol gorer, híndilla duinna ókkolore, híndilla hamot zade, sorit zade, híndilla rastat mazé faile, górot guliyóre, bibinno rokomor zulum ókkol gorer Rohingyar fuain ókkol, maila fuain, maila fuain morot indor do zulum gorer itara. Ar híndilla manúic ókkolore human traffic ot mazé manúic ókkol híndilla Malaysia, Indonesia mazé onora fúnor, Thailand or mazé zargói de, dórat fore de, dóriyóre itarare wapes foóñsa de, onora fúnor, hoduggún zulum ókkol gorer. Te ini tarar zoriye tara mojburan manúic ókkolore lalci diyóre loi zaiba de, ar híndilla zongolor bútore gole mara dóra gorer, video ókkol daler. Ar kidnapping ókkol yó héçe bútore soler de onora hoi faro, murder ókkol soler de hoi faro. Te ehón ekkán komolla ekkán mane ki beci bála mane ki news de yián. Agar zodi beggún zodi agar cóndor asé, zin accíl kemor bútore zulum sitam gorer, hín zodi ehónor bokto zodi agar Arkanor zobinot zaibar agote agote zodi kemor mazé soler de halali ginore zodi hótom goríbolla kucíc gore, yián ekkán komolla bála hóbor, komolla behétor ekkán option yián. Toi yó kemor bútore asé de manúic inore zodi sóli no fare dóile, manúic inore zodi safety di no fare dóile, Arkanor zobinore sóli, Arkanor zobinore azad gorí ar kiyólla. Toi manúic honó uggwá safe nai kemor bútore. Toi Arkanor mazé to lorai loiyóre de Moge zulum gorer de yiánolla safe nai duwa. Toi mor hozrot ókkol, ehón filhal Bangladecor mazé híndilla duinna ókkolottú fuisa hori loiyóre, hána fina háiyóre, thiañ no der, híndilla hamottú zadde itarare zobordosti goríyóre, dhahaiti gorer, domki der, góror bútore guliyóre domki der. Toi bout rokomor zulum ókkol filhal kemor bútore soler, mor hozrot ókkol. En no deki zulum no ór goríyóre. Ettefak ói giyé zulum hótom ói giyé hén no, ettefak óileyo zulum borabor soler. Ehón Arkan Rohingya Salvation Army ehón tara, mashallah, tara apna apna zagat mazé ehón tara zedún gan group asé, Arkanor caro torofot mazé tara cai giyé goi, tara caro torofot mazé asé. Lekin Mog bagi hoi fare, Mog bagi dui ekbar foijjonto try gorí sal no fare. Kiyólla zaile motor mar háibo de yián hoi fare, itarattú zodi ekzon cóhid ó dóile itara 300 zon jahannamot mazé foóñsar de yián itara diker, yiánolla buli honó rokomor tara attack goríbolla no sar. Toi tara beci mamela yiánore hól goitto sar de kiyólla tara zin niki uñre topkan mazé ham gore, Mog ókkol, sur ókkol, cóndor asé ókkol, itara tebulor mazé boiyóre yiánore pecing goríbolla sar. Lekin sorkare yián no sar. Toi mor hozrot ókkol, ar zedún freedom fighter ókkol asé Rohingyar tonzimor bútore beggúnore añí dawot dir, onora beggún ehónor boktot mazé. Aziya só tara Mog bagire cóñ óite, keccí óite tara miliyóre modot gorer. Aziya tuáñra Rohingyar fuain noni, Musolman noni, zobin yián ódde tuáñrar yó noni. Toi tuáñra zodi ehónor boktot mazé zodi agar zodi eçe zodi lami zodi maro, tami ba mare, toi yián ekkán boro muka no ne tuáñrallai. Toi Rohingyattú tadador etobare alhamdulillah beca beci nai niya. Toi yián hoito mone hoór mor hozrot ókkol beggúne mili zuliyóre tami ba mare goliyóre ducmon loiyóre ki goro, maramari goro. Toi Arkan Rohingya Salvation Army yián mazé dui ek din foijjonto tara hóbor wa hóbore tuli no aiyó aijjó. Toi tara buza zadde ki Mog bagi, tara dhake nai, Mog bagi córi giyé goi. Toi Mog bagi córi giyé goi, Rohingya ókkolor dil demakot mazé dhor hóuf ókkol dhali der zobordosti goríyóre. Toi háir Arkan Rohingya Salvation Army ibá to honó halotot mazé onora añára support goró no goró, itara tara apnar hadafot mazé asé. Onora añára aziya goillám support, aidde macot no gorílam, e bosór goillám, aidde bosór no gorílam, hén no, itara sirif koumor loi wada goijjé, Allar loi wada goijjé, nizor wotonor, nizor right ore loi bile tara goille héçe bútore. Toi tara wada mutabek asé, lekin añára wada mutabek nai, yián ekkán añárallai coromor hotá. Añára rong bodolile ham no óibo mor bái ókkol. Ehónor boktot mazé añára baki tonzimore yó añára apil gorí, onora yó miliyóre ki goró, ducmon ókkolore maro, Mog bagire zinda loi tara miliyóre sát der. Toi yián onora buzi faijjó buli aca gorir. Yar fore toi mor hozrot ókkol, kessú international or hóbor. Yemenot mazé onora añí dinna hoilam, voice ot mazé, híndilla Yemenot mazé UK óite, US óite, Israel óite doromoro hamla goijjé de yiánor mazé tarar hátiyaror factory tobah ói giyé, lekin Yemen zuk óiyar bútore no. Yemen aziya maijjé de yiánor mazé háñt zon foijjonto gail óiye, dui zon foijjonto wasili jahannamot mazé foóñsi de yián zana za. Yemenot mazé, Sanat mazé yó manúic furai giyé goi, lakor uore protest gorer de, nariya tobbir der de, Israel murdabad, US, UK murdabad hoi hoiyóre nariya tobbir ókkol der. Toi yián óilde mor bái ókkol Yemen loi ehón, Israel loi zobordos Yemen zuk óiyar bútore no. Ar Lebanonot mazé yó ehón filhal Lebanonor torfot mazé yó Israele beca beci mane ki hamla ókkol gorer. Ódde ground operation or mazé zin asé, inor mazé ódde itarar IDF ókkol wasili jahannamot mazé foóñser. Toi yar fore tuáñra házarot ól Gazat mare ankarib ceasefire óibo de yián zana zar, kiyólla Trump aibar bokto ói giyé goi, Trump kursi samalibar bokto ói giyé goi. Toi beci karib ói giyé goi, giya gorí bile, ceasefire gorí bile. Lekin ceasefire or agote agote Abu Ubaidar ekkán mane ki Twitter or message. Abu Ubaidaye aziya fañs zon foijjonto wasili jahannamot mare foóñsaiye, ekkán flight ot mare, tara beggúnore maijje de héçe 17 wara accíl. Toi 20 zonor wara gail óiye, bas tara news ot mare hoó de 11 zon gail óiye. Toi ehón tarar ze niki gail óiye inore helicopter loire ilaj goitto loi zar goi de yián zana zar. Toi Hamas jukoiyar bútore no. Ar Israelor bútore yó Israelor force ókkol zin asé, IDF ókkol zin asé, ín yó yián demand gore de ki ceasefire gorí bile. Kiyólla itarar manúic beci mar hár. Te itara hoó de ki agar ceasefire goijje de óile mar hár de yián óile hom gán ebbere, mar óile no háibo, añárar manúic gún gail óile no óibo hoire tara yiánore bafer de. Kiyólla doromoro mar hár. Ehón kiyólla jong ceri giyé goi, feli giyé goi yiánolla buli ore. Toi Hamas yó mane ki fissa zo yián, Hamas yó de borabor nicana ókkol gorer IDF ókkolore. Itara dikelle, itara hoindala gorí ore, roseng gorer de yián. Toi aijjó zit hono Israelor óiye de hén no. Israel ín hodún drama, ín hodún tamaca gorer de. Ar Netanyahulla buli ore arrest warrant nilaiye hoçé, endilla Switzerlandot mare. Ziyán niki Netanyahu zodi eçe zodi foóñse de óile ICC ttú tare arrest warrant nilaiye de yián, yiánolla buli itara hámaka dóribo. Itara hoó de añára falon gorí ICC r mane law re. Toi ehón Hamas mozbut ot mara asé, Hamas aijjó mane ki hoti no zagói, lekin ceasefire ódde óile dunu torofottí luksani ar no óibo, yián hoito mone hoór. Toi last week ot mare yó 10 zon foijjonto wasili jahannamot mare foóñsaiye. Toi Hamas active ot asé de yián zana zar de no ni. Israelor bútore yó híndilla Israelor zin niki hostage ókkol accíl, itaralla buli itarar family ókkole zai bade, Benjamin ore zaiyóre, tar mane ki finance minister ore zai bade, añárar fuain aní de añárare mane ki tura mane añárar fuaindóre kiyólla aní to no dóro, doromor behes ókkol ór tarar bútore yó. Yohudir bútore yó ehón debate ókkol soler. Ar híndilla UK t mare híndilla pabandi laganor fore yó protest goranor. Híndilla Yohudir group ókkole sorkarore appeal goijje, añárare protest gorí bile Filistinor fokkottí ijazot de, zin niki Jews buli hoó. Toi mor házarot ól Iranor kamiyabi, Iran yíanor bútore kessú cis, en en cis hodún toiyar goijje, zinor zoriya manúic Iranor torof mutawajjo óiye, hátiyar kini bile, en en hátiyar hodún release goijje underground or bútore. Yar agote Israelore dui matta attack goijje de zaga inot goijje. Toi endilla ekkán video, copyright mare dile onora sai no fariba. Añí tar fore yó diyum incállah, onora video iba saiba, Iranor dobdoba, Iranor kamiyabi hoddúr de yián, ducmonore dahái duwa, añí komzur no de yián, en hoiba de. Toi iín óilde mor házarot ól fura mane ki Middle East or hóbor, yar fore international or hóbor, American ot mare, ziyán niki oinzolor héçe bútore takriban 3 lak foijjonto manúic dorbedor ói giyói, híndilla 40-50 házar ika foijjonto zobin toba ói giyói, rak ói giyói, sai ói giyói. Híndilla celebrities goróiya ókkol, híndilla mane ki producer ókkol, writer ókkol, zin mare faisha am óde zaga, inot mare beggún toba ói giyói. Tin Allar dhandha mare awas no, Allar diya deri óile Allar gór andár no. Te ehón itarar hálot hon hálot onora só, tarar koum foijjonto uddá hon oinno zate uddá hoó de ki, tura zehón masum ókkolore maijjot aziya tarar yíanor sada turar uore aziya aiyóre foóñsce goi. Balki itara aziya hánalla tara par endilla medicine olla, dawalla, aziya tarar barit mare tarattú to foicá asé, tara di farer. Tui ziyán goribi yián tor sáte óibo, cai tui ze kom óibi ógoi. Hodún mozlum ókkolore aziya dorbedor goijje, maijje, zulum ókkol goijje. Talla no só, no só mar bainol. Angeles hodde zaga inor mare. Ehón kuccí nai, aijjó foijjonto dóunni fai no farer, endilla halotot mare. Te Allar pakarot mare aile honikka basi no fare. Te iín óilde fura duniya decor hóbor mar bainol. Hindustanot mare yó kuccí añára Rohingya ókkol asé. Ei zen ókkole híndilla zulum ókkol gorer. Noiya noiya manúic ókkol eçe foóñsce goi hoiyére híndilla tara morot indore górot táito no der. Kuccí Hyderabadot mare tarar kuccí nam só añárar hañsé asé. Te tarare añí mani tare warning hísabe hoóir. Te tuáñra Allar waste gomile gomi zogoi, tuáñra héçe zaiyóre zulum no goriba. Am civilians ókkolore, kiyólla manúic udunore híndilla atongobadi hoiyére híndilla hoi, híndilla hoi bade zulum ókkol gorabar, tiañ foicá lobar, te yián zana zar. Kiyólla iín óilde nosol ugin ziín niki gulami gori gori aiyé gin uwa. Te añárar yó tara gulami mare félai dito saddo, azadi hode yián añárar loito dito no saddo, asol hotá óilde. Ar híndilla Sri Lankat mare yó, mane ki tara town só gore de ki Rohingya ókkol ziín niki zaiyóre foóñsce goi tarare basai loi billa buriyóre. Te onora dikó Rohingya ókkolore Bangladecor indi yó wapes gori de, onora dikó bul loi rai de, híndilla Malaysia te Thailand te híndilla wapes gori de. Manúic ín zaibo hoçé, ínore to cánti no der hone mikiya. Te zikka fuañti gori ikka zar goi diri. Tarar hono hosori nai. Tuáñra añára cántit fori giyé, talla tuáñra añára buzi no fari dibo. Te Allah taala buzibálla toufik douk beggúnore, mar hazrot ol. Toi Añárar freedom fighter ókkolólla dua goríyon beggúne, mane baki freedom fighter ókkol asé de tuáñrare yó dawot de, tuáñra yó mane ki mili zuliyóre ducmonor ehónor woktot mazé dulai cúru goró. Allah taala musolman beggúnore modot ata formok, musolman beggúnore Allah pake ettefak ata formok. Allah taala khususan zedún freedom fighter hókolla gorí hátiyar tuille duniyar mazé beggúnore Allah pake kamiyabi ata gorok. Amin. Zalem ducmon ókkolore Allah pake halak gorok. Amin ya rabbal alamin. Onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.